a kona la kisa pa hi, akah lah lah le, hin doh a phat man ji jeng thei ahi, ti toh i ga kihetsah u hi o. Leiset kol ngaite, kikhenna dingin, kol ni lo a soh kit tai, damsel, damsel. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, lhon e. Lungmonna aum poi leiset a, o kachennau gam dalhang ting che tange, kap kit talou ding. O kagam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pahhoi gam ngai kakinepna. Uiva bangin kaleng thei leng, leng tange thangvan sang lam jonin, Calvary lhang thing cross chunga gachunge, gatou jing tange. O kagam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pahhoi gam ngai kakinepna. Khobun a leng leng gol kim in, lunghel lungdon jong hi bang tantem. Ahipoi gol kim in lunghel abang chom poi, ka abang chom poi. O kagam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pahhoi gam ngai kakinepna. Hengthoh cheh u te lunghel jong, chung Pathen malsom in damsel chan, lhagao khomun a chun ei jong iga len diu, lei dalhau hitin. O kagam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pahhoi gam ngai kati. Tuni ei dalhapa u Luni keiho a dinga kanu lam pau hi, kei a dinga hi khat kajol hin khat kanu lam hi. Hijeh hin bolthei imacha kinei hih jongle tunia ama phatna le ti ding ham, ama mel a insung mite ana chin jing ding u tin, anu lam hon bel khat kahin pe nom uvin, aum sunsun nu lam jong tuni hi mun chom chom a na potdoh man jong kaum tauvin, hijongle aum kham kham in kahin pe diu hin tin, insung mite ana thei khat nei bung lai in, loi ho in bel chu hin chon lang nu lam ho aum kham kham ga ding khom hiu tin, lim jong ga kila khom hiu te. Insung mite ana thei ding khat nei bung lai in. Keiho sunggil a Phungsong nu lam ho in jong, tunia hiche lai muna um talou Koulun, ama achanu le achapa Nemboi le Paominlen kanu lam teni jal in tuni in, keiho nu lam ho in jong tunia kipa kalainatpi uvin, ka uppi uvin, tunin keiho in jong thilpeh bel keiho Phungsong nu lam ho in hitobang kini le hin bel khat kana peh jiu ahi jeh chun tuin nu lam ho sese um sese hung dingdoh uvin lang, tunia um talou U Lun, i nu lam teniu, amani ngailutna jal le amani anu le apa, amani jong lunghem ahi jeh chun eihon jong lunghempi uve ti vetsahna a, keiho hiche kan peh u ahi. Nu lam ho sese um, aum ho hung uvo. Kau hai hi hung in tin, chulai a hin hung sanpi le kipa um inte. Keiho phat chan chu chan te. Nu lam ho in phat kamu nom uve tiuvin amaho chu hung kilah kit u le phante. Tuni pon hi keihon jong kanu lam pa vin idan a chomcham uva hin, imacha bol thei kanei pouvin, keiho nu lam ho sese in pon khat kin pouvin ti chu kaga sei nom e, kaphat le chan chu tante. Nu lam ho um sese um uvin lang, pon khat ga hung ute. Program u ana pan tai tiuvin, program u a chu ana hile pung ni kiti ahin, tu hi pung ni ahung hin tai. I program u chu, injo a chu khatvei in asim doh ngai ta. Jongle khatvei avel in kipat ding ta jeh uvin hin simdoh kit ing kati. M Songgel Evangelical Church, ECA. Pa Jamkholun A Lhungdim, lungdamsa lhahdohna kin gon. Amun Lentol Veng M Songgel. Thi ni 14, June 25 Saturday, vui ni 14, June 25 Saturday. Aphat 2 PM. Thivui, kin thempu Reverend T Haopu Haokip, Area Pastor, M Songgel, Pastor Area. Program Conductor, Pa S Kausei, Church Committee Member. Phat pat taona, Upa Jamkholun Baite, Church Committee Member. Pute phat, Upa J Lhungdim, Haosapu. Village Authority phat, Pa S Kailet, Secretary, M Songgel Village Authority. Houbung phat, Pa Paojathang, Houbung Secretary, M Songgel Evangelical Church. Insung mite phat, in muna lhahdohna, Upa L Khuthang, Chairman, MED. Lhahna la, thina lui gal a khopi. Lhan muna vuina kin thempu. Vailhun taona, Upa Khaidou, Church Committee Member. Ichan chu i program u i kimanchahna ding u ahin, hiche lah hi lhahna la chu Upa Pu in, ama in phat, ama phat sunga ama joh in hin kou le kipa um inte. Tuin ina simdoh bang uvin, phat patna taona einei peh diu Upa Pu in akou tauvin ahi. Pathen koma panpi taona hin nei kate, ta ringe. Kapa ngailutna ding, tuni chana eingailu pau, kapau Pathen nahi jeh in, kakipah uvin nakoma kipa thu kahin sei ahi. Ngailutna ding jing Pathen, Tuni kagel phah louvin, insung gil khosung houbung sunga thina in vaihom in, Pakai Pathen tunin chulai insunga kajolpa in eina dalha tauvin, Pakai tuni hi khosung le houbung sung insung mi a dinga lunghem pulouna hijongle Pakai, nang lhagao in tuchan a nei umpi uva, boina imacha umlouva ka program ho hin pan thei ta dinga nei koi tah jiuvin kakipah uvin avelin nakoma kipa thu kahin sei ahi. Kapa ngailutna din nangin tuni hiche program kigong ho jouse hi akimangcha ding nalhachapu, chulai muna hung kimang ding kin thempu teni ahin, tengle adang dang kahiuvin Pakai, hiche program hi namin loupina ding le chulai insunga thatha lhagao vaihomna, Lhagao Theng kithopina, panpina kachanna diuva kagon u program hi abul a kipatna achai chan geiya nang Lhagao in neiumpi diuvin napanpina kathum in ahi. Tuchan neipuinau kipa thu seiyin, mabana hiche program hi namin loupina dinga neichaisah diuvin napanpina ka Pakai u Jesu Christa minin nakoma kataovin ahi. Amen. Amen. Phat phat taona inei kit. Phat ho chai tauvin, tuin pute phat ahin, Upa J. Lhungdim Haosapu ama phat la dingin akou kit tauvin ahi. Thina chungchang hijongle, nia, katupa gal a hung kon jouse nabonchauvin, Pakai min in kangailut nau salam kahin peuve. Chule khat le khat hitobanga kilhamonto thei dinga Pathen in adamseng hin puilut uva, tunia lungdamsa kadoh thei dinga umnau chungchanga phat pha adangse damna eipeu i Pau Pathen jong thangvahna kahin pe kit in ahi. Katupa Lamphulun chungchang hi themcha khat a background themkhat hin seiyin katin. Ama hi kani, anu hi kani, kei kasel laiya eimudon jing, eina ngailu mama kani ahin. Ama apa toh kani ahung kichen hin kana pona mama in ken, ajeh chu, sorry. Kani toh hona na ima katoh jiuva, kakingailut mama u hin, chulai tah chun apa toh ana kijam lhonin le kapona mama in kei chu kana kalo dan hin. Ahin, Lamphulun hung pen hin kana kipah mama in, tupa kinei ta kati in kei jong. Kani alen janu, Janghotin Lalpi, ama, Janghotin Lalpa ho chu kei sang tabang ahi jeh in, kana kikop jing uvin. Lulun pa, Lulun pen hi hile, kei noi lang pen kum 9 langa kakisan lhon jeh chun, na kikop behseh lhon pon hinla, aman jong hepu eitin eina ngailu mama in. Hiti chun, ana kichem khom jiuvin. Chule, ama hi themcha khat background kahin seigot pen chu, apa hin, apa hi ken tuchan a hi gang kasah theilou chu. Hiche pate khat ahi jeh a chu, pa nakisah chu kani toh kichen vang chun, kichen jou jong gang kasa deh pon, pa kati thotho in. Ama hi keiho khanglai lamkai ana pangin, Pathen thu eina hil, counsellor ima ana pang ahin, hichun kana ngailu mama in, kana ja mama in. Ahile, kana ngailut mama jeh chun ama, katupa Lamphulun pa toh kani, amani hi vanmi a hung lut phat chun kei jong nasatah in kalungthim ahin sukha tan. Ahile, apa chun Pathen cha ahi vang uva, ipengthah vang uva vanmi a ilut lou le, vangam ilut thei lou diu ahi ti phat in kei jong amaho nung kajui. Vanmi a kum 3 lang kana umkhom uvin. ana kingailu mama uve. Hiti chun hinkho ana kimang in. Ahile ka tupa Lunlun hi ahinkho man dan themkhat nahet diu ahin. Ama hi nu le pan chapa tahpen in angailut mama diu ahin, hichun themcha khat ahinkho hi ana kicontrol jou pon, neh le chah ana kitup jou pon le themkhat ana boi jep in. Ajouvin hilai a chate ho, aji masa ama nati ho jong isim uvin. Hilai hin themcha khat ahinkho hi ana boi jep in. Ahin masang jep kum 2 vel chi masang chun khatvei kakouvin kahoulimpi. Ipi dinga nang houin kai lou nahim kati le, Apu, khatvei vei kahung kai jin a chu tin, khatvei vei hilou hi, phatea nakai ding ahi kati. Ahile ama hi themcha khat, keiho houbung upa ho, pastor ho, themcha khat hin sei leng, ahilou le nalahpeh hiuvin lang. Amin ho vang seidan katin. Khat mi khat hin ama koma hi, nang hi jini kop nahin, houin kai in lang ipi ti jongle chun vangam nalut lou thotho ding ahi ti jeh a chu ana thase kha ahin. Chuphat chun kei jong kahoulimpin, ahipoi hiche hi. Upa pu ham, pastor pa ham chu ajou jou asei ahi. Pathen Bible in ipi asei em? Pathen Bible kichen tah a, koi hile ama tahsan chan chu ti. Koi hile jini nei chu vangam lut lou ding atipoi. Nahung kai ding ahi kati. Kei jong agih toh, hia jol katho. Ahile khatvei vei chu kamu jep nan ahinla, ama hi regular ahung kai poi. Hichun pastor ho, upa ho jong thukal thusei kichih thei ding. Jini nei vangam lut lou ding le Solomon jong lut lou ding. Solomon lut thei ahile, ipi dia katupa jini neipa chu lut lou ding aseipeh u ham na. Chutobang thudih lou ho hi tukal upa hoi tahtah hin, pastor hoi tahtah kisei lou ding na. Nang jini nei, ipi ham, houin kai jongle chun, pengthah jongle chun, vangam nalut ding ti lou ding nati jeh uva chu, ana thase kha ahi. Ama hi Pathen anga, Pathen gam alut lou pa chu ama le Pathen kikah ahitan. Amtia kisihna hoitah anei a, Pathen a ngaidamna chan a hin alut thotho ding ahi, hichepa chu. Ken hiti mong in kati, pu, hina dan kasei thei poi. Tunin ipi hile, themkhat kasei be nom kit chu. Tujingkah chu, kei jong ima helouvin, area pastor pa toh, Subedar Pu Thongkholen ahin chule, khat kikoi ta. Ngamlal. Badminton kakhat u le. Hilai chun thithem ho loi, kot ana hong uvin, ipi ham kati le sei ngam pouve, kiphat lam ahi ti. Ahile, chomkhat jou kanu ahung in, window a pat in samin. Ipi bol nahim? Phone kahin bol le nala pon. Ipi ham het nom kati. Natupa Jamphulun thi nahet lou. Kakin dih dih chan. Ngatau ti ve kati ve. Kanga ve cha su. Kahi. Ama hi sei bangin themcha khat ahinkho man dan ana khat thu ahi jongle, pu le pi te ngailu mama, ja mama mi ahi. Ajouvin, Pu Jamlun in asei tai. Chapang cha ahi vangin, kasanga kum 9 langa chapang ahi vangin, aman tu ijat ham khat amu tai. Kei hi tu mu nailou kahi. Pu Jamlun thusei dan hile, thipha nailou kahi ti dan ahi. Ipi hile, Pu Solun chu, sorry. Sorry, sorry. Kasei nom chu, tuni hi eima wish hile, ahinkho chu athusim a chun namu tauvin. Pasal li ahiuvin katute u hi. Li lah a chun Doukholal le Tomang aum lhon tapon. Ama le katupa Jampao bou um lhon ahi. Ahile Papao chun jingkah in kakichep, kei jong kangah chou jou chun phone ahin bol in. Apu, Guwahati a kaumin, ipi kati ding ham, kahung go in tunin. Nei le nga di ham, iti di ham ti ho, kihou lhon in ahile. Jing khopa teni kho hi kit. San nei masa a, chate le Pentecost ni iman uva chu. Jingkah lang chu chate a iman u, nilhah Pentecost di chu. Mithi nei kit jeh uva chu, ana hithei talou hi. Kagel a hile, pau, nomo sa hi. Masang banga, Imphal a ilen thei lou hile boi lou hi. Aizawl na che ding ula nahung kit ding jing ma, pa teni kho hi kit hi sun, na u chu kana koidoh diu hitai, nomo sa hi. Ati chan, kahet them san hi po, ho poi, mo a. Ipi ti di ham tia kahin doh nahi hiti. Hichun, ana kihou lhon in, ama chu hung thou di hin, Pathen lungset a dam u le, jing nilhah le, hung u le, jing le, flight a hung le, jan le, mama a chu, in lang an jon u le, Monday jingkah matah a hung lhung diu hi. Lang chu program chu hita inte. Hichun asopi pasal umsun, katupa. Ama umlou a, upa koidoh di chu kagel, hahsa chu kasa thou in hinla. Houbung program um kit le na. Aboi hichun khatvei jong houin a kaphong tai. Sunday masa chun, houbung lamkai ho jong themkhat phone kana bol in, kei jong ka um pet hin, neidoh be uva phalou ham kati. Ajeh chu Pentecost nikho hi ken kangai kho mama khat. Pentecost ni hung lhun ding a kingah lou mama chu kimang man talou ahi jeh chun, ana pon ahi. Hichun, ana tuni chun BA secretary pun in dong kit. Akhatvei a chu la Pentecost nikho toh kitoh jeh a kasei thou. Tuni chu ipi dia kei neidoh u ham. Nang le vice chairman pa na um le, phan teni ti dan dan gong ding tang. Kana tipi ahi. Ipi hile sei bang uvin leiset ichenna mun u phat dang toh akilo talou jeh in aboi in hichun. Jinga chu jingkhu Pathen ni hilou hile, akhoh le hapi di chu kei jong kagel thou hi. Ana Pathen ni hi bana, pate nikho hi kit hi jeh chun. Thei dan dan in koidoh taute ti chu, ana kigel ahin, pau in jong hethem thou in chun insung mite ho, katute hon jong, adang hon jong hethem thou diu kakinem in, hichun, ipi ham, ama lung chu, insung kimkei a koidoh di chu kida ahipon, hijongle kin dang dang toh kitoh jeh a chu, achu kigel kha ahi. Hichun chuchu hethem u tivin, tuni hin, pute hina in kusa ima jong kibol nom in ahinla, tuni chu photlou nai khat jeh chun ima kigong man pon, naote ho toh kihou khom intin, puten kusa, phai tiang le, nidang dang le kibol in, tuni chu ima kabol ta hiuvin ahinla, pute hina jal a chu sakeng khai kibol lou le, alung kikoidoh thei lou hi jeh. Chan lentah khat kahol e. Ipi ham apinu tile, api lennu vin, kanu hat uvin, thinglhang a sa mong mong nan choi ding ahi atin. Kavet a hi alen um hin, kasit thei behseh. Boiler vang lou, kuroiler ti ho na. Kuroiler chu thinglhang a sa bang mama. Sel thum le geh khat kan choi in chu sakeng kan khai a. Abepau kapen, tute ho kape tan. Chuchu pute a kona, atupau hi builim thei tai ti. Ipi ham, photchenna kan bol u hin tin, chuchu tunia kabol thei sun u hin, sei bangin. Apa hi athi chana chu ken pa kati hin. Ken geiya chu ken kingai lou lou hi. Ka it mama uvin jongle. Tunia hi katupa jong, apa le anu toh Pathen anga kimuto diu hi kagel a hi. Langkhat a kalung among in. Adam vangin jani mama jong chu ka in maiya ahung tou in. Chomcha, hoilang napha ham ti kaga houlimpi. Ama hi adam vanga adu jong ne thei talou, agim jeng, boi a boi jeng, vetlal aum jeng. Sei phat na hin kei jong asei jeng. Tabanga idu jong kine thei lou, genthei hahsa tah a um ho. Pathen anga nom a kichol u chu phajo ham ti hong kagelpi jeh. Ala jong kasei tan. Pu Solun in, tu mu nailou ho hi thi phat ahi naipoi ti. Kei jong hi khatvei vei le, kalal be, kagim be, phat le, Pakai kahinkho kilah tan nang koma nom tamtah kisol nom tai, leiset hi kachim tai, kati ji. Ahinla ama dinga hi, leiset a hin, sanga Pathen in akoma kisol dinga adei hitante, kati. Tin kala in, chule abang bangin, hiche themcha khat ken, minute 2 ham khat hin lah be le. Aneh achah kitup le tunia thilou ding, khuti ding, khati ding, ti chu vang hi kanom poi. Aneh achah kitup hen kitup hile Pathen in ateppi nikho lhung ahitai. Hiche pa hi Pathen in ateppi nikho hi koimachan kipel thei lou ahin. Hichun tuni hin Pathen program hi tin lau tin katupa chungchang ahin. Insung mite ho, tute chate ho, abonchauva nahet them uva, Pathen program ipel thei lou ahi jeh. Ama umta hih jongle, nangho adam chengin, tua kona, Pathen a dinga pan nalah uva, hatah a nakibol uva. Houin kai lang hen lang, houbung program ipi hijongle, pan nasatah a nalah ule, napu napiu, chule pau, vangam a kona ahin vet uva ahile, kipana lenpen ding ahi ti hi kasei nom ahi tuni hi. Pupa hina in, tupa hi it lheh jongle, boi thei ahitai tia sakeng kan khai a, sesam thu kasei hi henlang, Pathen in adalhah insung mite jouse umpi henlang, lhamonna, vana kona Lhagao Theng umpina chu hin pe tahen ti hi tuni kasei thei henlang, seikhel, seival um le kingaidam ti chan thu tante. Phat lut dingin Secretary pa, Pa Skylet nakou tauvin. Pa Jamkholun ngailu a, thi um a ho jouse Ensonggate Village Authority minin ngailutna sangpen salam kakhut jet lam kandom e. Ngailut umtah Pa Jamkholun in tuna eimo lemsanna chung uva hin, Songgate a dinga mi mantam tah khat, mi khat ilhom be u ahitah jeh in, Pathen program ahi jeh in, ingailut nau, VA ten ngailutna sangpen, ahin abana ibol thei sun itoupi uvin, ikapi uvin, akapte kapi ding, amaote maopi ding ti chu, alen a pat aneo chan gei ipan nau ahin abana. VA te in ibol thei sun sun u chu ahile, athite ho thokit ni tokah a lupna ding lhanmol ama dingin pongphal tah in offer kibol in, chukit le kong jong VA te in ngailut kong jong akisempeh in, abana insunga ding aumpoi, avahni tin ahipoi, bol sin alhungpi dol in, anchang beh ni jong akithahpeh in, panna thei dang dang a akipangin, ngailutna akapte, alhilungte, kalhilunpi uvin, kakapi uve ti hi VA min kaga phong uvin ahi. Lulun hi pachatna sangtah kape nom in, mi lungneng ahin, ama toh akinai ti ding hi kahung lhun til a pat in 2017-18 vel a kahung ahin, ahinla tuni chan in ama toh kina, hiche kakipun e ti aumpoi, ikimuto ahile kam phatah khat ahi, aphatna ahi. Chukit le kapachatna lah a chun, eiho sese ijou lou beh ama in jong ajou sei tauvin, chate get anei in, nu jong aseba bol ding numei ni akipuilut in, pachatna sangtah ipe kit uvin ahi. Ajeh chu mi hi extraordinary nei soh kei hin, chate ho jong hi khat bouseh nei henlang le nga ham li ham thum ham hi ding hi. Tua hi get tah nei hi langkhat a vet thei a le Pathen phattheibohna achanna hiche chu hin tin, tuni a hin eidalhahna chung uva hin ibol thei sun u, ibolna uva hin, insung mite ho jouse, akanau, amanau, acha, atute ho jouse Pathen in alhiu thei holpi henlang, vangbohna thah thah pe tahen ti hi VA min in kaga phongdoh u ahi. Hichan chu tante, kipah e. Houbung secretary pa, houbung te phat lou din kahin kou kit tan ahi. Tuni Thi ni man ni ka nikho hijongle, kiupto thei a, phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna ipe masa uvin, houbung mina hung ding kahi toh kilhonin, houbung minin tunia hung kalsong isopipa u ngailutna jal a thi um a ho jouse, kajana salam kahin pen e. Isopipa u Jamkholun chungchang ahin, in anjun isei soh kei tauvin, houbung langa hi sei behseh ding aumpon, thengsahna chu. Ama hi itobang mi ahi chu, anjua kamasanga asei hon jong ahesoh tan, ahelou i umlou diu ahin, aphat aset, ima jouse chu ihet u ahin. Ama hi, isei bang uva chu mi chonnem, koima toh kina khalou, tileng kiphun khalou, hinkho hi ama deidan tah a che jing mihem ahin. Ahinla, hitobang ho hi, itiham khat isei ahile, Pathen toh akah lah hi ginchat sanga hoi jong umin, chu jouse insung mi hon, houbung mi ho sanga nahet diu ahin, itobang thu aseidoh am, itobang hinkho man am ti chu nahet diu ahin, tuni in houbung member khat in eidalhahna chung uva, M Songgel ECA houbung in jong, mi khat in akilhom soh in, kei hin kachangin thil hi kahisap jin. Tuchan geiya nao kipu hijat ahile, mithi hijat ahile ti khat hina, koima koma kisei hijongle, akipui lang hi atamtam hen lang na, condolence kimanpi lang hi alhom in lhom le ti chu, nangho jousen jong nadei u. Keiman jong lunggu a, angka kabol a, kavettoh jiji khat ahin. Ningkum jong chun, nao pengthah 30 val ilhan thei uvin na. Tukum hi tun jong 10 val lang ilhan tauvin, ahinla houbung mi Molliam hi ijat hitam ti hoi nanghon jong nahet diu ahin. Chu jouse chu lungthim a hi, pun ding, tam ding hi dei a kidei ahin. Hitobang mitsin khojin ahung thun phat le hin, pohnat um jin ahinla ima eihon bol thei neipouvin. Tuni in houbung in ana kichepi bangin, insung mite lhithihna ahiloule lhamonna, kithopina, houbung in ana kipe ji dangka 20,000 chu tuni hin, chairman pa jong umpon, vice chairman pa jong umpon. Hijeh chun, kin hin pedoh jeng katin, khuti jou le nute hon, isopipa coffin chu, nahin tom diu chu, pon nan khu diu chu hung hin tin, insung mite ho la thei khat hung hen lang, hung lahpeh u hen lang, chuchu keiho, houbung te a kona, bol thei sei thei neisun u chu tin, kaphat jong uva chu kan chai ngal dei tai. Insung mite ho Pathen in lhamonna pe ding chu houbung mi jousen itaona uva ana geldoh jing ute. An, na che kit u tin. Tua hi insung mite phat hi ding ahitan, insung mite aphat lou ding koi hijongle ina kou tauvin ahi. Amasan thi ni man ni hijongle, tunia hitobanga, insunga, keiho insunga thina kitona chunga ngailutna jal a hung kalsong nai le gamla kona hung ngailut houbung mite ho, loi le gol pa, paite ho, nabonchauvin Jesu min chibai kahin bol e. Houbung lamkai ho koma, kahin tepna nom, kataona nom kit chu ahile, tunia hi kei insunga dinga mipa khat hina dol a, hung ding kahin hijongle, injole adang ama inneipite ahin, chubana adeh a Jamlun a dinga achapa Paumin jong um nalai in, amahon jong phat aman nom uva jongle, Phat chomcha cha jong mang ding in nei kigonpi uvin tin houbung mite jong nei phalpi diuvin kahung tao kit in. Tunin tampi jong sei ding, kisei sei le sei ding chu atam atam ding ahi jongle chulang chu seida ing katin. Jamlun hi ahung dammo hi, lhabul, lhamasa lai, kichai kon lang vel chu hatah in ahung dammo in. Chanu Lydia in hatah in ana boipi in, insung mite ho jousen ana boipi uvin, ana kiboipi in, hospital a jong ana kipui in. Keiho chun atamjo gel dan a chu, chulai phat na chu ama hi bei ding tam tia ana kigel leu ahi, hijongle hichea kon chun Pathen lungsetna jal a hung damdoh kit in ahile, adam ahitai tia ana kium. Keiho chu tulai alang alang in boina kinei chet in ahile, tulai kivilto man behseh louna kium le, tuin kal chu kei jong kanu taona chi, eina, ipi ipi ham kavet a kaum ahile, naote hon in phone na um tapoi ti lou, kin dot jeng in tabang chun sudden tah in hung in. Hiche chu ama um talou dan hi in tin, alangkhat a in jong apun ahin sei banga chu alangkhat a igel ahile, ama keu kati pon, akoi koi jongle mihem vang chu igel ahile, thina, hinna, atuina, anopna ho hetalou ho hi, hitabanga akichol ho hi amaho dinga damna ahi jo tai tin kala in. Hichun Jamlun jong eihon akihetpi lou vanga chu, atheng theng a chu ama hi neh le don langa kitup lou jeh a chu, kiphoh jong kiphoh talou, achaina langa hi iam tia kala lungdon behseh a hung ahile, formal a la chu sum joh chan kipe tho ji tai, thei kham kham a. Ahi chu ni tabang kiphoh an ipi kibol an jong le ngol thei talou ding ahi jeh a chu, mi amaho aduchatna pa chun ahin bol ta jeh a chu, ngol thei dinmun a um talou jeh a chu hita chu, langkhat a i treatment chu ana chom kit ahitai. Hichun neh le don ho kitup louna pa hi hin kuan bang in. Ahilai chalang chu ha seida ing katin, Pathen le ama kikah mai in tin, kipa um kasa tah khat vang chu Jamlun hi miho vet dinga chu igel ahile, pastor khat chun ana sei in, hitin asei in, YouTube a sermon kangaina chun, ju don pa khat koma, ju don hih in kati ahile, na ju don ngan kati ahile, ken kasum a kakidon e, nang sei ding um am ati in. Kei jong chun, nasum a nadon e vang chun, nasum a nadon vang chun, nathi phat le keihon kavui ding e kati. Ti hitabang chu ahi. Langkhat a chu, kimkhat a chu kanei kanga kadon kiti nama hin jongle alou thei lou phat le, midang in eihin boipi teitei ji ahi. Chi khat chu ahin, chilang chu thil chom nei tan tin. Jamlun hi alangkhat a ama la lhahsamna ho jong sei ding tamtah um hen lang jongle, kei vang chun mi lolhing, pa lolhing, mi vangpha ahi kati. Hiche aneh adon, ama a kona sum le pai aholna jong umlou ahivang ahinkho hi, anu damsung sese a chu anu in service neokhat ana bol in ahile, ahijeh a chu angaichat jouse lhasam lou hela. Hita chu ana pe, ju jong chu ju meimei don le ju alol kon kit nalai, ju adon le sa jong adu kit nalai. Achu anu hin hita chu chamkim tah in ana bol ahi. Pathen lungsetna jal chun anu ahung lhasam kit tan ahile, anaopa Jampao in a inchen ijakai in ahin sempeh kit in jon ahin sei in, apute hon ahin sei tauvin. Chubana Pathen lungsetna chu igel ahile, Jacob pa, ju don pa, Pathen jong cha le nao pe le kilom lou tah ahivang a chu igel a, Pathen phattheiboh cha le nao nasatah a phungvuh kit a. History a chu ivet le, cha hung kigol ho chu imu un, numei pasal. Hitichun Pathen ape in. Achai tai vang kiti thei pon te jongle chol a hin. Akeh khat pi hi ajinei ho jong chu akinu achaipi kit ahitan. Ama a kon vang chu ahipon jongle Pathen phatthei, Pathen in insung phattheiboh in achate anaote ho jal in amopohna tamtah jong hi chai kit na, ama hi ahinkho kichai ahi. Alunggel khat vang chu apilhing nailou. Aman alunga tohdoh nom mama khat le ni vang chu um thou nai ni jongle chu seida tautin. Hichu chate aboncha keiya kichai nailou hijeh a chu ama chu mipa khat in adol a chu ama a kona pohdoh ding, ima ding aum talou vanga chu tohdoh nom ho chu anei thou ahi. Hijongle tunin kahin sei bangin ama hi mi vangpha ahi, pate jong lolhing ahi. Hia, achate ho jong, aji jong aneisa, ajinei jong uma, chubana akin ho jong achai thei ho. Achanute ho, achapate ho jong le jinei ta ho, hitabanga kin phabep pi chai a, ahinkho mu lim hen ama jong. lungdam tho in tin ka gel in na. Chu kipa thu a ama hi, tuni la langkhat ei gel ai le, ken ka mounu khat kom a chun nikhat chu ka ton nang pi mi chonse nei vang a Pathen in na ngailut mong mong bou ve. Ahi chu Pathen mi chonse ho ngailu pa Pathen kiti nang chu ngai dih mong mong tin ka kitoh lhon ka mounu toh. Chutabang chu in Pathen in eiho vang chu i vet ai le eiho gel dan chu le hitabang mi ho Pathen in gep sip sun in bol le kilom ta. Ahivang chu i gel le chu chu mihem chan khenna ding khel lama hi Pathen in mi ho hi angailut ahi ti pa hi ama chung hin nasatah in akilang e ti pa hi. Tunia ka sei nom hin, tin hichan chu ka sei hin la dang sei da tang ka tin tunin apu te in jong, kilom tah in hichelai muna, apu Jelungdim ahin, in neipi insung mite ho toh, pu te hin adola toh ding lom tah ho hung tong in, ama chunga jong insung mite ho thakhel in kipa thu kan sei in. Chubana tunin houbung mite ho ding in kho le VA te, houbung mite, Youth Club ho, chule khanglai te, EYD te, chubana numei te ho. Thilpha tamtah nahung bol uvin. Nangho jouse chunga insung mite hon kipa thu kan sei uvin. Chule, chate ho mun chom chom a ka tute ho, Paubin toh khompi ho ahin, Lydia toh khompi ho, Samaritan ho jong in jou chun nahung uvin. Kei chun pam langa, program kimanna sung khun mang uvin kati le, alamkai pu chu akiphat lam jep hi diam. Khopui insunga mang uve tile chomkhat nung chu ina ngah uvin, lenkhom ina ngah uva mo chu. Phat ina pe u hin, amo chan chubana, adang ho, tute ho, thithem loi te ho, in adang dang ho jouse jong. Tunin ngailutna cha jal in a group a group in nahung kalsong uvin. Ache jong um tan tin, um nalai ho, na um uva jong ken kahe jou poi. Tunia hung ho jouse, group a hilou a, ama mimal a hung ho jouse, nabonchauva chunga insung miten kipa thu kan sei uve. Houbung mite le VA te ho, adehset a kilom tah a program nei sempeh uva tunia hi. Eiho ECA jong Pathen lungsetna jal in, i kivaipoh dan a nasatah in akikhel tan. Phat khat lai chu hi, nahi hen lang hile tunia hi, ama hi houbung te hon achunga hi program iman lou maithei u na. Thilpha jong ibol lou maithei, hichan geiya chu ECA jong hi gahtah in akipoh nau jong, u phat jong anom ahi. Tuvang thil ho jouse chu, suhjangkhai thei thei jong isuhjangkhai tauvin ahile houbung te hon kilom tah in program te hon eisempeh uvin achunga thilpha bol houbung mi khat in adola, achunga thilpha bol ho jong tamtah nahung nei uvin ahile. Hichun, houbung te ho chunga jong insung mite hon kipa thu kan sei uve. Tunia hi insung mite ho kikim lou ahin, tohnom bolnom man lang jong imacha chu akisei pon. Pau te ho jong adam uva ahile Monday langa hung lhung dinga kigong ahi jeh chun thil dang hi imacha kingaito pon. Hichu themcha, kan sei hin tin, sao sei dang in katin nabonchauva chunga hitabanga tunia nipi, lhapi noiya tiu tin, nisa noi hibang noiya, pontho tah a, nei hung oppi na ho, chubana lungdamsa te, i koidoh theina ding ho chunga kipa thu kan sei ti chu hin tin, chan chu keiman sei katin, ka seina hoa, seikhel a lhinglou um ahile, hichu khu ageldoh lou ahi, ahivanga lungthim khun agel nai ti pan in agelpi un lang. Hichan a chun ngang katin, adang abana in jong kan sei bangin, Hoikholing ahin, Neikholing ahin, amani jong. A in neipu hon a dinga mipi manga phat man non achaina ahitan. Aman nom hon ahile chomcha chu ana mansah utin chubana, Paumin achapa, ngei ngei achapa, ijat um hen lang jong achapa, avui dipa, Paumin jong aumin, aman jong seinom anei le phat chomcha khat, ina thohhatpi utin phat ana pe nalai ute ti chu kan seinom e, kakipah e. Ahile, insung mite adang, adingdoh ding um talou ahile, hichan chu insung mite phat nahin tin, tuin Youth Club lamkai lang hon jong phat aman nom jeh u chun, Youth Club lamkai lang ho phat nape kit ute. Masapen in phat lhomtupan phat eipeh jeh uvin nachunga kipa thu kahin sei in. Nalung jong dong maithei hin, khosunga thina hijat longin, Youth Club ho hin phat kithum a, hitia houlimna hi kibol lou hin, tuni hi ipi jeh a, Pa Jamlun, Kou Jamlun chunga hi phat kahin lah u ham iti ahile, thusim um ahin. Hiche thusim chu atamjon ihet lou diu ahin. Ama hi Songgel Youth Club ana phutdoh, founding chairman ana hi in, tuni chun kagel in ahile, adam lai hin hitobang hin kigeldoh henlang hile, ama dam pet chun Youth Club min in adu khat, iphem khat, ikichohna thei ding khat joh chun ikibe tale tin kagel in, ahinla, ana kigeldoh lou ahi ma ahitan. Tuni nikho hin ama um tahih jongle, keiho Youth Club member ho in, as a founding chairman khat hina chu, kajanau le kangailutnau vetsahna chu, pon khat hu ding ti chu kahin gon u ahin. Tuni hi kagel in ahile, Youth Club, M Songgel Youth Club history a dinga hi lunghem nikho in kagel in. Ajeh chu, ihesoh kei uvin. Keiho hung chenlut ngel in jong Youth Club hi Simol, Molhoi toh ana kikop nalai ahin. Chomkhat jouva chu ama hung kipoh thu ahin. Tuhin Khojit Khovei ho sangin Youth Club member jong itam uvin, ikipohoi uvin, ikithungai uvin. Thil ho hi ivet ahile, ahanlang ho, ipate, inute, ipipute ho hin gel henlang hile, tua idinmun u toh hin, akipat til lai, kho kisem til lai ho, lunggel u henlang hile, lunghal jong, ahilou ahile, kidang jong asah ngai thei u ahin. Chu jouse hi Pathen phattheibohna ichanna jal u ahi ti mipi hon ilungthim cheh uva igeldoh diu kadeisah in, kasei bang chun bolpeh ding dang jong kahetapouvin, Youth Club Executive Member ho jouse chu hungdoh uvin lang, hiche tompon khat kahin khu diu ahin, chule houbung le khosung lamkai ho koma katep nomnau chu, kikhen teng le hin Executive pasal hon akong hi kaput nom uvin, hiche neiphelpeh diuvin kahin tem kit uvin, tuin lamkai ho chu hung uvin lang, pon kahin khu le keiho phat hung kichai le tai, kipah e. Amen. Tuin Youth Club te phat chai tauvin, tua hi iphat u hi achaina lang hung hitan, tua hi lhadohna, Upa Pu in alah ding, ama in phat hi ahin chai paipai ding ahi. Keima kahung vel ding kit talou ding. Ama in ibonchauva ichedoh ding chan geiya chu phat ahin lah ding ahitan. Sa hin kaga seinom khat chu, i program chu ivetna ahile, conduct chu keima kahin, conduct pa phat kiti umlou ahin. Hia chu ipi ipi jongle hoilai mun hijongle kei conduct a kapanna ahi, seibe umlou. Abana ga gel a ga seibe ahiloule tiho dang umlou. A program hi kavetna, program conduct mopohna chu asunga kijih sese hi achepi ding hi ama mopohna ham kati juia. Tia chu akisim lha ding sese aban bana katol juia, adang houlimna neilou beh a ka conduct hina ho hi kabol jile, bolkhel jong um maithei ahi, sukhel jong um maithei ahi, seihoi ding ho kiseihoi manlou ti ho tobang jong um maithei ahi. Hijongle conduct chun abol dinga lom chu asim lha a, achepi pa chu conduct natoh ham tia hi keiman kachepi jeh a chu hitia chu kahin tol jeng ahin. Hijeh a chun bolkhel, seikhel, suhhoi ding ima suhhoi lou um a hijongle Pakai mina ikingaithem diu hihen lang, kahin bolna, keima in conduct kahin lahna chu hichan chu hung hi intin, tuin, in muna kona lhahdohna, eilah peh diu Upa Pu ama phat kahin peh le ama in ahin chai ding ahitai. Tuni nikho hi mi tamtah in gel lou hen, gel phah lou, jan kho a le ikichol uva, jing kho a ikijingtho jou uva thina dah jing ahin, mi tamtah in atoh deh tham ding, achil ding, ima jouse kihon toh mai thei ahi. Hijongle, houbung mi khat hina, khosung mi khat hina, isopi mi, isopi khat hina lou thei lou, tunia um talou, sopi pau, lungdam sunga kikhom, houbung mite le pastor ho, reverend ho ahin, haosapu ahin, chule ahung kikhom a jouse chunga Pakai minin kipa thu kahin seiyin. Tunia hi, ikinudong tamtah, tohgon tamtah nei jong um ding ahi. Aso jouse hung tong talouva, ama dinga, sopi Jamlun a dinga, mi nunung pen, le phat nunung pen, mang thei dinga i um pau hi, i ngailutna, vetsahna ahi jeh in Pathen thangvah man lang. Tuni hin Bible chang kahin sim masangin, Bible chang kahin sim a chomkhat man jou le, la, chulai a kikoi pa hi. Thina lui gal a khopi hoitah aume ti pa hi la khongbul hon kigon kit intin. Hiche kah chun Youth Club ho le insunga tucha ho le insung miten along hi, asin, phatea an khat det diu. Taona man jou le suhjing umlouva kimangcha thei dingin, lasah kah dingin kigong hen lang. Hiche chu ahi teng le, lhadohna kin kichai phat le, houbung upa pastor ho, teng le houbung lamkai church committee ho, cross upa toh, pastor pa toh, anunga eiho imasat diu, aban teng le, insung mite hung tin alung bana chu teng le mipi ho jong bonchai cheh uva, hiche muna chu ikiman diu ahi. Chule hung lhun teng le vailhunna taona um kit ding ahi ti pa hi sumil louvin panna ding kahin tem uvin. Bible chang khat chang ni simin katin. Thuphon bung 14 chang 13 a chun, hichun vana hung kon ogin khat kajan. Pakai dinga thi ho chengse chu tua lha anom nom ahitauve, tin sunin. Ahijeh lhagaovin aseijin, amaho chu atoh gimnauva kona choldoh ahitauvin, atoh phat man jouseuvin anung u, ajuije tin sunin ati. Bana hin, First Corinth bung 15 chang 58. Hiche jeh chun kasopi deitah te, suhlom hoi hilouvin pangun. Pakai hinkhoa natoh jouseu chu panna bei hilou nahet jeh uvin, phat jousen Pakai kin bolnan thalhing jing jing uvin. Pathen athu boncha din phattheiboh peh un lang. Tunin thuphon lang dih vet nai le sopite ho, thu kidang tah, thu mantam tah. Hiche thuphon hin sun, lhagao a kona hung kiphongdoh, hung kisundoh. Hiche thun asei chu vana hung kon ogin khat, ahile Pathen tahtah in hiche Patmos twikol a John in gao a kona hiche Revelation thuphon ajihna ahi imu uvin, vana hung kon ogin khat chun kaja a, Pakai dinga thi ho, hiteng le athi ho jouse chu anunnom ahiuve. Hijeh chun amaho chu alhagao atahsau cholna jouse kichol diu ahitauvin. Hichun tua hi amaho hi, alhagao u kichol a, atoh phatnauvin anung ajui ding ahi, ti hi ahi. Leiset chunga hin mihem in hinkho inei nauva hin, atah a ihin nalai idam sung u jong, leiset hinkho chomcha inei kah sung seu jong ivet nai le, itoh phat manin inung adel in, apontho te ahauvin, mithase te avaicha in. Lekha sim pom tho ho lekha them in, lekha sim thase ho lekha them lou ana um in. Pakai a dinga chu lhagao a dinga hinkho iman na diuva jong ahin. Pakai a dinga pom tho tah a pan ho chu atoh phat man ajui ding ahi ti hi. Leiset tahsa itoh ga vin anung jui banga, lhagao a dinga tonsot mun ilo na diuva jong itoh phat man hin inung ajui ahi ti pa hi tuna igel diu ahi. Eiho sanga len jo, hoi jo, hat jo, leiset chunga thil tamtah aumin. Saipi ahin, hippopotamus ho ahin, ahilou le crocodile lentah jong aumin, ahilou le ganhing lentah tah twikhanglen a aumin, mihem, Jonah val kiti ho, ngampi ho jong tamtah aumin. Thil tamtah i Pathen in asemin. Ahivangin mihem aneo pen, alim jong neo pen. Ama lim lou banga asem ho bou hi Pakai vangam lut dinga asemin. Koima lion, hompi vangam lut ding ahi ti jong kisei kha pon. Ahilou le saipi jong lut ding ahi ti jong kisei kha lou ahi. Le Pathen in agel khoh pen tah chu alim lou banga asem. Ahu alha kuma, ama banga asem mihemte hi. Lam leiset hinkho ipeh nau sunga hi, itobang dinmun a nadin ham ti pa hi, mihem khat a dinga achon ding dan asem. Chonsetna chon ding jong koima Pathen in adei poi. Chonsetna chon ding adei ahile hichea Pakai in vana kona aoin asei ahi. Miho jouse Pakai a dinga gim le chol le nanga Pakai lenggam a dia tong ho chu atoh phat man anunga ajui ding ahi. Eti ahi. Hichu akhut ti ahile leiset chunga toh phat man hin, i lhagao hinkhoa thil tamtah eipeh ding ahi ti pa hi tuna avel a ahing changin igel doh ding. Athipa vang chu athi ahitan, ama le Pathen kikah ahi. Tunia adam chung in halkha hoitah igel diu pa hi, chulai point pa hi igel diu ahi. Hiche thuphon hi ahung lhung ding le thil sohsa, Pathen in abol ding thil ho kisutna, hiche thuphon Revelation hi ahi. Hichun, hichea kisun banga hi, itahsa, ilhagao akichol kah ahi. Pakai dinga hi, Pathen in tohphat man san thei ding, lhagao hinkho eipeh pau hi. Tu leiset hinkho maimai hilouva, Pakai angsunga chanvo lentah inei nadiuva hi. Corinth mite koma lekhathot a chu ipi asei ham? Hijeh chun kasopi deitahte, dettah in suhlong hoi hilouvin ding uvin. Leiset hinkho ihin kah u hin, Pakai a ding suhlong hoi hiuvin. Pakai a dingin deilou lamin kisuboh hiuvin. Ama lungdei hol uvin tina ahi. Suhlong hoi hilouvin pang uvin. Pakai nikho natoh phat man u. Christa dinga ipenthah uva, nungchon kit louva hinkho iman nadiuva ahi. Natoh phat man u chu midang achan nalou dingin, pampan tah in Pakai a dingin pang uvin, ati. Huti ahile ilanga thuphon a kisei banga, Revelation a kisei banga chu, hiche thu kisei teni hi akigui jop mai, lhagao hinkho a dinga. Itoh phat man u chu mi achan nalou dinga, idam sung uva hi thilpha bolna lam le Pakai hin eidei hi, Pakai in lampi eisempeh ti pa hi tunia igel diu ahi. Insung mite athi jong hi ihinsah thei pouvin. Koiham akaithou jou ding, i Pakai Jesu Christa tailou. Hichun ama thi phatna lhing ahi ti apun lang asei tan. Ajesu chang la ajelhippi uva, adon ding, dangchah, aneh ding, aduchah teng le ipeh uva, adamna dinga lou ipeh kal uva chu, eiho dia bol thei imacha umlou ahi. Hichun insung miten ama chunga thilpha ibolnau hichan pa hi, eihon ipa, itehpu ahiloule inu ipa ingailutna ibol u ahi. Hiche kalval a ibol thei umlou jeh in, tunin mipa khat umlouna chu hong ding ahi jongle, tunin adalhah insung miten lunglen tah a Pathen in aphat lhinga lah ahi ti pa hi, Pakai koma itao a ikilungmon tailou chu bol thei umlou ahitai. Hipa chu tunia ihet diu ahintin. Hijeh chun tunia Bible chang isim ho hi athah in gel thah kit utin. Ajeh chu, hilai a kisei banga hi, Pakai in nikhat le Ama angsung ilhun teng le, itoh phat man asan a, Pakai angsunga loupi tah a toh phat man kisanna dinga, leiset damsung hinkho inei nau ahi chu nang kikhom, insung miten lang, pi le pu, tiu le hing le kom houbung mite jong le, Pakai nikho a dinga ichanvou pau hi, inung ijui diu pau hi asetna lou dinga, adam chang in lhagao le tahsa ikiloi khom a pom tho tah a pang dingin, Pathen in athu iboncha din phatthei boh peh hen lang. Tuhin ama vailhahna jong ahi, nipi noiya la ha chan sao chol chu kichol nan tin hijongle ama toh kikhen kang diu ahitah jeh in. La chu la khom bul hon. Thina lui gal a khopi hoitah aum e ti chu mipin ding u tin, la khom bul hon misem te bonchan sa u tin, jou teng le chun keiman vailhahna kanei le, khut idoh u le, chu keiman taona kaman le phat chai le dei tai. ahitah jeh in, insunga um dem thei ahitalou jeh in, Pathen thutep banga lhanmol a Pakai lhacha in vuilem dingin, hiche insunga kon hin, keima Pakai lhacha Upa Lekhup Khathang in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kan lhadoh tan ahi. Mipi ho jouse, ama lhadohna in khut jet lam cheh ana tung ute. Ana tou tautin, keiman taona hin mang kate. Lungsetna le ngailutna khotona dim ka Pau Pathen. Tuni nikho hi Pakai, leiset tahsa ding ahi, hiche insung kho le veng, thina le lhankhuh katoh tah jeh in hiche nikho hi umlou hile ti hi lunggel ngaitona nei jong tamtah kaum diu ahi. Hijongle Pakai, hiche hi nangman nathutep nachensah. Leiset mihemte thina katoh lou le tonsot vangam kalut lou ding jeh a thina neipeh uva, tunia hiche ahinkho ling tahsa hiche kasopipa jong thina mol le ma, khosung mi le houbung miten nangma min loupina dia lhadoh um thei tah jeh in, Pakai Pathen, namin loupi kathangvah nahi. Amen. Pakai Pathen, hitia chu nalhacha namanchah program ho alolhin theina ding phatthei neibohpeh in tin nang katao nahi. Tunia hiche atahsa lungdamsa hi kan lhadoh bang uvin, Pakai Pathen, hiche lai muna hi ama mun le mol, alupna touna, agehna neh adonna mun ho jouse ahung ding ahitai. Mipa ahin, mi tehpu ahin, mi palhingset ahin, hijongle Pakai nangin ahung lai ho jouse nahin suhdim a, insung mite ama geldohna hinkho anei uva, lhaleng vai tah um teng le Pakai nanga kona lhamonna nang napeh ding nang katao nahi. Hingjing Pathen, tuni kabol thei sun chu, ama lungdamsa kavailhah nau hi, kaphat u kachai kahse nangman eipeh a, jingkah phat a pat tuchan a eipeh a Pathen nang kathangvah nahi. Pakai, malam program a nangman eipui uva, naloupina nalhacha namanchah, lhanlam program a lolhing tah kachai kahse nangman eidinpi tia, hichan a eipui uva, tin kasopipa tunia vailhah thei a hinkho neikoipeh u toh kilhon a, kamalam program jong hi nangman eipui peh nalai ding tin, achungnung thisan mantam tah lheppa ka Pakai Jesu min a nakom katao nahi. Amen. Lhaboi aumlou jeh in, hiche tua hi, Youth Club Chairman pa in, kila jo jo hin pan ko ko pan. Lungmong lon lhang tin kachon e. Lungmonna aumpoi leiset a. O kachennau gam dalhang tin che tange, kap kit talou ding. O kagam ngai chu pahcha hoina bol e. Mi genthei keima lenna ding chu Lalna pahhoi gam ngai kakile ta. Uiva bangin kaleng thei leng, leng tange thangvah sang lam jon in. Calvary lhang tin sunga gachunge, gatou jing tange. O kagam ngai chu pahcha hoina bol e. Mi genthei keima lenna ding chu Lalna pahhoi gam ngai kakile. Ahipoi golkim in lunghel abang chom poi, ka bang chom poi. O ka gam ngai chu, pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kinepna. Heng thoh cheh u te lunghel jong, chung Pathen malsom in damsel chan, lhagao khomun a chun ei jong i galen diu, lei dalhau hitin. O ka gam ngai chu, pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kinepna. Hello. Hello, hello. Hele, aphat le amun dungjuiya thil ho ini tol diu hi mai intin. Pathen thua houlimna le vuilimna hin nei kating, lhahna ho kan nei jou teng le taona kan man a, hiche teng le lhanlai hon an bu ai le hichu hung kichai ding ahin, tunia hi go ju jeh hin nidang bang lou jep ma lhanlai ho hi ngah talouva, Pathen thua tilkhouna le thusapna ho kan nei chai a, taona kan man tik le hiche chu phatchaina hung hi ding ahitan ahi. Chujouvin keiman vanthah le vanthah kamun ahi. Ajeh chu van masa le lei masa chu kitol manga ahitai. Twikhanglen jong aum tapoi. Chule a-inneipu henga dinga kijema kigosa dema mounu banga kikhopi theng Jerusalem thah chu Pathen kom vah a kona hung kumlha kamun ahi. Chuin keiman laltouna a kon chun aw sangtah thu kajan, thu kisei kajan, veuvin, Pathen chenna chu mihem lah a hung hitai. Chule amaho toh chengkhom ding, amaho chu amite hiding ahiuve. Chule Pathen amatah mongin umpi ding u. Chule Pathen in a Pathen u hiding ahi. Chule mit chengseuva mitlhi chengseu atheh ngim ding. Chule thina um talou ding. Chule lhasetna le kana, chule natthoh gimna um talou ding ahi. Thil masa ho chengseu chu kitol mangsoh ahitai, ati. Athuneipan, iboncha dia thaben Pathen phatthei eiboh peh u hen lang. Tunin thi lungmonna Pathen thua kona isimdoh ho chu ivet nai le, Pathen in amithengte ho toh aumkhom ding dante ho, chu imu uvin, hiche laiya imu nauva hin, mihem thina chang, tuni hin thina chang ta jongle khatvei tengle Christa toh nomtah a i um uva, mihem gentheina kiti ho jouse le lhasetna kiti ho, mihem in alunga agel ho jouse chu um talouva, Christa toh umkhom ding ahi dan pa chu aphotchetna imu tauvin ahi. Hijeh in chu thina lui gal a khopi hoitah khat aume tia Pathen vahchoi la ina sah bang uva chun, Jesu toh umkhom teng, Jerusalem thah a umkhom teng le koiman leiset lungngaina nei talouva, Pa koma aum teng le lungthim kicholna, lungmonna, leiset a lungkhamna jouse hi um talou ding ahi ti pa chu imu uvin ahi. Pathen in mihem masa teni Adam le Evi ana sem a chun, natthohna, thina umlou hel dinga ana sem ana hi in, ama toh kiloikhom dinga ana sem ahi. Hijongle chonsetna ahung lhun tah jeh in, hiche chonset ga chu thina ahung hitan ahi. Tunin chonset ga chu mihemte ho jouse hin thina itep kha tei diuvin aumtan ahi. Hijongle Christa vanga thokitna um ahi ti hi imu chen u ahi jeh chun, Christa atho banga tunia ipau, ipu, isopipau hi thokit ding ahi ti hi Christian te tunia tahsan chate ho ikinepnau jong ahi jeh hin, hiche chu gama chu ama jong uma, nang jong um dinga hi ikigot diu pa hi ilungthim uva ikigot diu hi ikitemin ahi. Hijeh chun tuni in isopipau Pa Jamkholun Lhungdim hi tahsa chu thina chang ahi tah jeh hin, Pathen thutep dungjuiya atonsotna mihem sunga lhagao umlou ding, tonsotna thilou ding, Jesu Christa toh umkhom kit ding ahi pa chu asuhlahna dinga hiche thina hi um ahin, hijongle alhagao hi Pa koma tonsotna um ding ahitai ti hi ihetchet ma bang uvin, mihem leiset a kisem ihi toh lhonna, leiset chu leiset a, vut chu vut sohkit ta dingin, thokit ni le loupi tah a thokit dingin, keima Pakai lhacha in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kavui tan ahi. Mipi hon jong leiset ana lehlut u hite. Taona hin mang kate. Kahung kondoh nau le kakile kitna diu hingjing ka Pau Pathen, nangma katahsanna kanei uva, nangma thilbol theina katahsan uva, thi jou nunga nangma koma um kit diu ahi ti hi katahsan ahi jeh hin, loupina nangma kapeuvin ahi. Tuni nathu a kona lungmonna neipeh uva, lungmon kadalhahpeh nahiuve. Vannoi mite peh bang ahipoi tia nasei bangin tuni in Pakai, alungmong theilou te ho, thina chungchanga lungmong theilouva hinkho mangte ho chunga Pakai, na Lhagao Theng in nangin Pakai na natoh a, insung mite ho chunga Pakai nangman na umpi dingin nakoma kataovin ahi. Tunin tahsa thina changa kasopipau Pa Jamkholun, ama chunga hin Pakai, keima hon thuneina kanei tapouvin, nangma thuneina ahitah jeh hin, tunin tahsa thina changa mihem thuneina chan kabol u ahitah jeh in Pakai, nang loupina hung chang dingin nakhut a kalhan jo tauvin ahi. Hijong Pakai, tuni hin tahsa a kikhen ding kahitah jeh u hin, kikhen kahitah jeh u hin, adalhah insung mite ho jong Pakai, na Lhagao Theng in na umpi a, aumna munte ho le alungthim ngaitona te ho jouse hi, aji achate ho, atute ho ding le insung mite ho dinga lungmong theilouva aumnauva jong Pakai, nangin lungmonna napeh dingin nakoma kataovin ahi. Mun chom mun choma uma hindal jou talou ho jong Pakai, aumna cheh a na Lhagao Theng in nangin umpin lang, insung mite ho toh Pakai lungmong tah a kimuto uva, na loupina joh asei theina joh na diuvin Pakai nangin phatthei boh jo din na koma ka taovin ahi. Lhagao malsomna tamjo nangin phatthei boh a, tunin tahsa thina chang ta jongle, adalhah te insunga hin Pakai, lhagao malsomna tamjo achan uva, nanga dinga ginum tah a apan jing uva, tunia apau, apu, adalhah na a kona hi amaho a dinga Pakai malsomna hi jo dingin na koma ka taovin ahi. Tuni chan geiya eingailu uva i Pau Pathen le i Pakai Jesu Christa mi lungsetna, chule Lhagao Theng umpina chun, tunia lungmong theilou te a ho le tunia thina hung kalsong ho jouse chunga hin, alungsetna le Lhagao Theng umpina chun, tu le tonsot in eiumpi jingjing tauhen. Sei ma bang chun, tuhin, thanlai hon hin pon tin, hichu phattheina jong hin pei hin tai. Ka khut kan dosa ra. Mama?